37 ára Dani hefur verið ákærður fyrir að myrða 5 og særa 3 í Kongsbergi í Noregi í gær. Líkin fundust bæði utan dyra og inni í íbúðarhúsum. Ný ríkisstjórn tók við völdum í dag í skugga voðaverkanna. 1300 manns frá 50 löndum sækja hringborð norðurslóða sem hófst í Hörpu í dag. Þetta fyrsta alþjóðlega samkoman í Evrópu síðan heimsfaraldurinn hófst. Enn hefur ekki verið samið 100 ný tímabundin hjúkrunarrými sem taka átti í notkun í ár til að létta á Landspítalanum. Þeir sem hafa boðið húsnæði bíða enn svars. Forstjóri álversins í Straumsvík vill að kynjakvóti í framkvæmdastjórnir fyrirtækja verði lögfestur, líkt og erum stjórnir þeirra. Viðurkenningar jafnvægisvogarinnar voru afhentar í dag. Íþróttaálfurinn Solla Styrða og Glanni Glæpur gætu innan nokkurra ára tekið á móti gestum og gangandi í heimabæ sínum Latabæ, gangi fyrirætlanir Latabæjasafn og skemmtigarð í Borgarnesi eftir. Gott kvöld. Umfangsmikil rannsókn er hafin á ódæðinu í Kongsbergi í Noregi í gær þegar karlmaður vopnaður boga og örvum myrti 5 og særði 3. Árásin er svo mannskæðasta frá hryðjuverkunum í úti. Ný ríkisstjórn tók við völdum í dag í skugga voðaverkanna. Það var á 7. tímanum í gær sem lögreglunni barst tilkynning um mann sem sýndi af sér ógnandi hegðun vopnaður boga og örvum í miðbæ Kongsbergs. Rúmum hálftíma síðar var hann handtekinn. En áður hafði hann sloppið frá lögreglumönnum með því að skjóta þeim ör. Nøyaktig hendelsesforløp, hva som har skjedd, det må etterforskningen vise. Vi har ikke oversikt over alt, det flere åsted, og det mye arbeid som gjenstår. Men som sagt, sånn som det fremstår nå, så noen, i hvert fall drept etter det tidspunktet, trolig alle. Árásamaðurinn myrti 5, 4 konur og 1 karlmann sem öll voru á aldrinum 50 til 70 ára. 2 særðust alvarlega og svo 3. náði að koma sér sjálfur á spítala. Ringulreið og hræðsla ríkti í bænum og vitni lýsa því hvernig fólk reyndi að flýja undan árásamanninum. Hann hafði því verið pílunni over her í því umhaldningin og svo den verið bíla, den hangi rett her. Hann sýni sat út á svölum og heyrði mikil óhljóð. Hann stóð þar og svo gerði það dama sem flykta, eða skal kalla þér på nú, gikk í hvert fall fort og så prøvd. Hún skulle inn der í parkeringshuset, men hann måtte jo trykke på nú, tror jeg. Hvordan vil du beskrive det? En flau for livet. Hvordan? Her, hvordan du sa. Mange, mange mennesker? Ja, det var i hvert fall 3-4. En flau, det var en minst. Árásamaðurinn virðist hafa valið fórnarlömb af handahófi. Þá virðist hann hafa ráðist inn til fólks þar sem lík fundust bæði utandyra og inni í íbúðahúsum. Vi føler oss rimelig trygg på at gjerningsmannen var alene. Vi har ingen opplysninger som tilsier noe annet, men vi har fortsatt et etterretningsarbeid på gang for å være helt sikker på det. Ólu, hvað vitum við árásamanninn? Hann heitir Espen Andersen Broten, 37 ára og hann hefur játað og í haldi lögreglu. Hann danskur ríkisborgari en fæddur og uppalinn í Noregi. Hann hefur áður komist í kast við lögin meðal annars fyrir þjófnað og kaup á fíkniefnum. Þá fekk hann einnig á sig nálgunarbann í fyrra gagnvart nánum ættingja sem hann hafði hreinlega bara hótað að myrða. Svo hefur líka komið fram, hann hafi nýlega snúist til íslamstrúar og lögreglu fengið ábendingar að hann sé róttækur. Hann hefur líka þurft að leita sér aðstoðar vegna andlegra veikinda og norska ríkisútvarpið hefur eftir manneskju sem þekkir hann að trú komið þessu í rauninni ekkert við, maðurinn sé einfaldlega bara veikur og þessi veikindi hafi reynst fjölskyldunni afar þungbær. Þessir atburðir, þeir marka djúp sár í þetta litla samfélagi í Kongsbergi? Já, svo sannarlega, það búið þarna 26.000 manns og íbúar eru raun bara allir enn í áfalli. Bæjarstjórinn sagði í viðtali fyrir dag að fólk væri svona smátt og smátt að átta sig á því að þetta hafi í rauninni bara gerst. Og við rættum við Friðnýju Helgu Þorláksdóttur. Hún hefur búið í Kongsberg í rúm 25 ár. Fólk er mjög slegið. Þetta er lítið samfélag og það er auðvitað þannig að í litlu samfélagi þá þekkist fólk og þú tengist oft einhverjum sem eigum sárt að binda þannig að,
að samfélagið og andrúslofti er auðvitað mjög þrungið af því í dag. En þá upplifi fólk að þetta sé eiginlega hálf svona óvirkilegt að þetta hafi gerst. Og það tekur auðvitað einhver tíma bara að skynja og skilja já, bæði umfangið og hversu hræðilegur atburður eiginlega átti sér staðir í gær. Ódæðisverk sem þetta snerti samfélagið allt og var byrjað að veita áfallahjálp strax í gærkvöld. Í dag voru kirkjur opnar. Eru mjög margir sem hafa verið og kveikt ljós, kveikt á kertum í bænum og koma til með að nýta sér þá þjónustu bæði sem kirkjan og þetta neyðateymi veitir. Það upplýði ég allavega á mínu vinnustað. Fólk hefur þörf bæði fyrir samveru og að geta að sótt sér hjálp þangað þar sem hjálpin býðst. Eins og framkom áðan þá eru umfangsmikil rannsókn í gangi en lögreglan hefur ekki gefið út að þetta hafi verið hryðjuverk. Nei, það er eitt af því sem er til rannsóknar en norska öryggislögreglan hefur sagt að það leiki engin vaf á því að þessi árás beri þess merki og hefur hækkað viðbúnað í landinu og yfirmaður öryggislögreglunar sagði við fréttamenn á fundi fyrir dag að þau hafi fengið upplýsingar um árásamanninn en vildi ekkert segja nánar hvað felst í þeim upplýsingum. Æmitt. Svo tók ný ríkisstjórn við í dag og þessir atburður hafa væntanlega sett mark sitt á það. Jú, þó að sé auðvitað gleðiefni í lifi stjórnmála fólks að taka við ráðherra embætti, þá var svona alvarlegur og þungur undirtónn, sérstaklega hjá þeim sem var rætt við þegar stjórnin var kynnt í morgun. Og þetta er minnihlutastjórn, Miðflokksins og Verkamannaflokksins. Og hún er leidd af Jónasi Garstöri sem nú er formlega tekin við embætti forsætisráðherra af Ernu Solberg og það eru 19 ráðherrar í nýju ríkisstjórninni, konur meiri hluta, 10 konur og 9 karlar. En sko, voðaverkin í Kóngsbergi gær hafa mynt norðmenn óþægilega á hryðjuverkin í Útey þar sem að tugir voru myrt og tveir af þessum nýju ráðherrum lifðu þá árás af. En Störi, hann ávarpaði norðmenn nú undir kvöld og við skulum heyra hvað hann hefur að segja. Det er ikke godt for oss å konkludere med hva som er motiv, hva som er sammenhengende bak denne handlingen. Det må politiet få gjøre arbeidet sitt ferdig og avklare. Jeg nevnte tidligere i dag at vi har i vår regjering to statsråder med erfaring fra Utøya 22. juli. Vi har 6 andre i regjeringssystemet som også opplevet Utøya. Det var en terrorhandling. Og denne handlingen som skjedde i går setter selvfølgelig tankene i gang på de som har opplevet slike fryktelige ting, og vi skal stå sammen med dem. Og þá hingað heim, Arctic Circle, hringborð norðurslóða var sett formlega í Hörpu í dag. Þetta fyrsta stóra alþjóðlega samkoman í Evrópu síðan heimsfaraldurinn hófst. Og í Hörpu Dagný Hulda Erlendsdóttir, fréttamaður. Já, það verður mikið að vera hérna í Hörpu helgina. Hérna verða 100 málstofur, þar sem 400 ræðumenn taka til máls. Meðal gesta eru Nicola Sturgeon, fyrsti ráðherra Skotlands, Jeppe Kofod, utanríkisráðherra Danmörkur og Jómung Choi, sem aðstoðar utanríkisráðherra Suður Kóreu. Málefni Grænlands verða ofarlega á baugi og sérstaklega verður fjallað nýlega skýrslu stöðu Íslands og Grænlands á norðurslóðum. Og svo verður líka fjallað loftslagsráðstefnu Sameinuðu þjóðanna sem hefst í Glasgow í Skotlandi í byrjun næsta mánaðar. Það var Katrín Jakobsdóttir forsætisráðherra sem setti ráðstefnuna í dag. Hún sagði að væru óveðurský á himni og það gæti farið þannig að norðurslóðarnar verði óþekkjanlegar í framtíðinni vegna loftslagsbreytinga, en hún tók líka fram að það væri hægt að breyta því. But is there hope for the future? Yes, there is. Because human action is responsible for the current trend. And human action can halt this trend. The stakes are high, but as I said earlier, we should not lose hope. Green solutions come with a price tag, but they also bring new jobs, new opportunities, and new benefits. Climate action can actually drive economic, social, and development objectives. Our goal must also be to continue to keep the Arctic as a low-tension area and an area of exemplary international cooperation. The Arctic is really
no place for increased armaments and military action. Og hér hjá mér sá sem hóf þetta allt árið 2013, Ólaf Ragnar Grímsson, þegar fyrsta hringborðs, norðurslóð hringborða var haldið. Hringborðið var haldið á netinu í fyrra vegna veirunar. Það lítur að vera mjög ánægilegt að fólk geti spjalla saman augliti til auglitis hér í ár og voru ykkur settur vandræði vegna faraldursins við skipulagninguna. Já, þetta voru margvíslega vandræði og það var mikil áhætta tekin síðast í sumar þegar við ákváðum að setja á fullt og halda þetta þing. Það að vísu mikið fagnaðarefni að skuli yfir 1300 þáttangöndur frá 50 löndum koma hérna saman og við finnum alveg andrúmsloftið og gleðina og jákvæðnina sem hér ríkir en það eru ekki margir hérna frá Kína og það eru ekki margir frá Rússlandi og það eru ekki margir frá Japan. Og það vegna þess að faraldurinn hefur ennþá áhrif og við viðurkennum ekki bóluefni sem notuð eru í þessum löndum. Þannig ef að við værum komin algjörlega í venjulegt ástand þá væru hérna hátt á 3000 manns frá 70 löndum. Einmitt. Það eru 8 ár sér fyrsta ráðstefnum var haldin. Eru áhersluna breytilega frá ári til árs og hvað efst á baugi í ár? Það sem við höfum séð hér í dag eru við að nýjar áherslur ríkisstjórnar Bandaríkjanna. Hér eru mættir allir helstu forystumenn Bidenstjórnarinnar í málefnu norðurslóða og töluðu hér á sviðin í dag og útskýrðu stefnubreytinguna. Og svo mætti hér líka fulltrú Evrópusambandsins og útskýrði hérna nýju stefnu Evrópusambandsins í málefnu norðurslóða. Og forsætisráðherra Skotlands ítrekkaði vilja Skotlands til þess að efla samvinnu við Íslendinga og aðrar þjóðir á norðurslóðum. Og svo fannst mér þetta stór merkilegt að hlusta á hinna nýju kynslu grannarskra ráðamanna lýsa metnaðarfullri stefnu þessa nágranna okkar Íslendinga. Þannig að við höfum hér í dag orðið vitni að nýri heimsmynd þar sem að norðurslóðir hafa fast í brennidepil umræðunar og það ánægilega að þetta þing núna festir enn frekar í sessi stöðu Íslands sem hins árlega vettvang þar sem þjóðir heims koma saman til að ræða framtíð norðurslóða og loftslagsbreytingar og þá ábyrgð sem við berum gagnvart jörðinni og komandi kynslóðum. Kæra takkir fyrir spjallið, Ólafur Ragnar. Og við verðum hér áfram helgina og fylgjumst með því sem gerist á ráðstefninni en kveðjum í bíli úr Hörpu. Kæra takkir fyrir þetta. Við snúum okkur að öðru. Því enn hefur ekki verið staðið við áform 100 ný tímabundin hjúkrunarrými sem boðuð voru í lok síðasta árs. Fjölgun rýmanna hefur verið nefnd sem mikilvægur þáttur í að létta á Landspítalann svo slaka megi á sóttvarnaraðgerðum. Ýmsar ástæður hafa verið tilteknar gegn því að aflétta sóttvarnartakmörkunum oft vegna aukinna smita í samfélaginu en einnig hafa þættir óháðir COVID verið nefndir. Í byrjun mars var ekki talið æskilegt að gera tilslakanir vegna jarðhræringa á Reykjanesskaga. Nú talið hugsanlegt að RS-veira og influensa geti sett strik í reikningin. Það að jarðhræringar og flensur geta haft áhrif á afléttingar snýra því að halda álagi á Landspítalann innan þeirra marka sem hann ræður við og svo virðist sem lítið megi út af bregða. Til dæmis var spítalinn færður og hættust í júlí vegna fjölgunar smita í samfélaginu. Þá lágu tveir inni vegna COVID-19 og von var á að 10 til viðbótar þyrftu að leggjast inn. Fjölgun hjúkrunarrýma hefur verið nefnd sem mikilvægur þáttur til að létta álagi af Landspítalanum en nú verðist standa tæft að náist að fjölga tímabundnum rýmum á suðvesturhorninu fyrir árslok. Fjárlög þessa árs gera ráð fyrir að 1.350 miljónum króna sé varið til fjölgunar hjúkrunarrýma. Í skriflegu svari heilbrigðisráðuneytisins við fyrirspurn fréttastofu kemur fram að hjúkrunarrýmum hefur verið fjölgað 18 frá því í haust, séu önnur legurými talin með eru þau samtals 52, en hefur þó ekki verið samið 100 ný tímabundin hjúkrunarrými sem taka átt í notkun síðastliðið sumar. Samningur húsnæði og rekstur við heilsuvernd var langt kominn í sumar þegar húseigandi hætti við. Hefja þurfti ferlið að nýju og hefur heilsuvernd boðið tvær byggingar undir slíkan rekstur. Hvort þessir valkostir verði samþykktir liggur hins vegar ekki fyrir en málið í vinnslu hjá sjúkratryggingum og í ráðuneytinu. Ja, við erum bara í bið eins og við þetta buðum þetta í lok ágúst samkvæmt því sem að kom fram í frá sjúkratryggingum það að óska eftir slíku rými. Við höfum boðið fram tvær lausnir og við erum enn það bara að bíða eftir svörum. En eru líkur á að það verði fyrir áramót?
Það er enga líkur á því, það verður auðvitað, sér það hver sem er að við erum komin í mikla töf á þessu verkefni sem var lagt á stað með í raun við byrjun árs og það tekur marga mánuði að innrétta rými og ráða mannskap og gera það sem gera þarf en það væri snemma á næsta ári ef allt gengur eftir. Og Einar, þú erum með góð kunningja þjóðarinnar í Kastljósi kvöld, sjálfan Þórólf. Já, þessi staða sem var dregin upp í þessari frétt, það vantar hjúkrunarrými, spítalinn má ekki taka við fleiri sjúklingum, influensan er að koma og Þórólfur segir að hún geti verið skæðari og RS-vírusin og þá veltum við fyrir sér, meðan COVID er mallandi ennþá í samfélaginu, verða þá ekki takmarkanir bara áfram? Nei mitt, við missum ekki af þessu á eftir. Takk fyrir. Og þá að öðru. Upptök eldsvoðans í Hafnarfirði þar sem kona lést í nótt eru enn óljós og sögn yfir lögregluþjóns hjá lögreglunni á höfuðborgarsvæðinu. Íbúðin var full af reyk og mikill hiti þar inni. Slökkviliðinu barst útkall rétt fyrir klukkan 2 í nótt vegna eldsvoða í þríbýlishúsi við Álfaskeið í Hafnarfirði. Tæknideild lögreglunnar var að störfum á vettvangi í dag. Við vitum raunverulega ekki mjög mikið, ekkert eldsupptök en alltaf að fara út í. En auðvitað liggur það fyrir að þarna var töluvert tjón og mannslát. Er einhver grunur að eitthvað saknæmt hafi átt sér stað? Rannsóknin hún lítur bara því að leiði ljós hvað gerðist. Þannig að hluti að rannsóknin er alltaf bara, það er algjörlega opið hvað gerðist. En í augnablikinu er ekki sérstaka grunsöndur það að þarna hefur SVR haft sem átt sér stað. Konan sem lést var á 70-saldri. Hún bjó ein í íbúðinni en íbúi í húsinu hringdi á neyðarlínuna. Það var ekki mikill eldur þegar slökkviliðið kom á vettvang en íbúðin var full af reyk og mikill hiti. Reykkafarar fóru inn og fundu konuna fljótlega en hún var úrskurðuð látin á vettvangi. Greiðlega gekk að slökkva eldin en reykur barst í aðrar íbúðir og fengu íbúar þeirra áfalla hjálp frá Rauðakrossinum og aðstoð við að finna sér gistingu. Framkvæmdastjórnir ættu líka að vera með kynjakvóta eins og stjórnir fyrirtækja. Þetta kom fram í máli Rannveigar Rist, forstjóra Álversins í Straumsvík á ráðstefnu félags kvenna í atvinnulífinu í dag. Ráðstefnan undir heitinu Jafnrétti er ákvörðun var haldin í sjónvarpssal og send út beint á rúf.is. Þótt skilt sé að hafa hlutfall kvenna og karla í stjórnum 40-60, þá eru nú 26,5% eða aðeins rúmur fjórðungur stjórnarmanna konur. Forstjóri Álversins í Straumsvík segir að það sé ekki nóg. Mér finnist þess að koma jafnréttinu betur á, þá þyrftum við að hafa kynjahlutföllin jöfn í framkvæmdastjórnum og það stafar að því að framkvæmdastjórnir eru þeir aðilar sem sjáum ráðningar starfsfólks inn í fyrirtækin og sjáum framgöngu starfsmanna en ekki stjórnir. Eru þá kallar að ráða frekar kalla? Já, ég held að það sé bara með okkur öll að við erum líklegri til að ráða þann sem er líkur okkur sjálfum. Og ég held að fólk fari inn í ráðningaviðtöl með ákveði hjálpatæki, þú ert með spegil, þú ert að leita eitthvað sem þú getur speglað í. Þótt álverið sé frábær vinnustöður fyrir konur, segir Rannveig vanta umsóknir frá þeim, en hindranir eru sérstaklega miklar varandi vaktavinnu. Ég bara spyr hversu í óskupunum er ekki leikskólar allan sólarhringin, þeir eru miðaðir bara við skrifstofutíma. Það sé kannski ein skýring þess að Landspítalanum gangi illa ráða starfsfólk. Í framkvæmdastjórn Deloitte á Íslandi er meiri hlutinn konur, en samkvæmt Deloitte ytra þá eru ýmsar, sem einhverju myndu telja lítilvægar, ástæður fyrir því að konur hætta, eins og það sem einhverju myndu halda að væri góðlátlegt grín. Og eins og þessi fundarmenning að halda fundi klukkan 8, það gerir til dæmis fjölskyldufólki oft erfitt fyrir að koma allri fjölskyldinu á sinn stað, sérstaklega það eru ekki tveir bílar á heimili. Og það eru alls konar svona þessi litlu hluti og svo þetta fyrirmyndirnar. Það skipta þetta bara miklu máli að við séum fyrirmyndir í stjórnendahóp sem að endurspegla jöfn tækifæri. Og eitt félagi kvenna í atvinnulífinu, Elísa Rít forsetafrú, afhenti viðurkenningar jafnvægis vogarinnar til 15 kvenna í dag viðsegar að úr atvinnulífinu. Íþróttaálfurinn, Glanni Glæpur og Sola Styrða gætu vakna til lífsins á ný í fyrirhugum upplifunargarði í Borgarnesi. Hugmyndin var kynnt fyrir heimamönnum í gær. Upplifunargarðurinn hefur verið í bígjar síðustu ár, en hugmyndin felur meðal annars í sér að byggja Latarbæjarstúdíóið upp á nýtt í Borgarnesi. Þetta er eiginlega svona stúdíóið, Latarbæjarstúdíóið sem á að reisa hérna í Borgarnesi sem er fyrir og svo tengist það alls konar öðrum hugmyndarfræði Latabæjar um hollustu og heilbrigði og hreyfingu og drifkraft og hvað sem er. Og ég er náttúrulega stoltur því að Latabæjar er náttúrulega búin til í Borgarnesi og það er svona eiginlega það sem ræturnar liggja. Hugmyndin hlaut góðar undirtektir á kynningarfundi í bænum. Núverandi áætlanir gera ráð fyrir að stúdíói rísi þar sem komið er inn í Borgarnes sunnanvert.
Þar að auki er reiknað með að reisa veitingastað á Hjálmakletti þar fyrir ofan. Framkvæmdin mun hlaupa á minnst 100 milljóna en nákvæmur kostnaður liggur ekki fyrir. Vonast er til að hægt verða að opna garðinn eftir það bil 3 ár en fyrst þarf að leggjast í skipulagsbreytingar. Reiknað er með 35.000 gestum fyrsta opnunarárið og að á fjórða ári munum 50.000 gestir heimsækja Latabæ. Þeir sem horfðu á Latabæ þetta voru 500 milljón heimili um allan heim í 170 löndum. Þannig að nú er þetta fólk orðið 19 til 30 ára. Þannig að þetta eru næstu túristar og þá myndu þau koma að skoða Latabæ og þá væri það hérna í Borgarnesi. Fjölmiðlasamsteipan Turner keypti Latabæ af Magnúsi árið 2014 en samsteipan hefur veitt leyfi til þess að nota Lazytown merkið í verkefnið. Þeir voru óbáslega skilningsríkir með það að við myndum sko fá að nota sögu Latabær. Þetta væri svona stúdíó sem myndi sína hvernig Latabær var tekin upp, hvernig Latabær var teiknaður, hvernig Latabær var fyrsta bókin, fyrsta pennastrikið, búningarnir, tæknin, leikararnir og brúðurnar og allt þetta. Og þá komum við að veðrinu, það kólnar smá saman í veðri á morgun þegar lægðardrag gengur suður yfir landið. Norðan lægðardragsins býður okkar kaldara loft og útlit fyrir kaldari tíð í næstu viku með ríkjandi norðaustanátt og þá jafnvel fram á aðra helgi. Spár gera ráð fyrir töluverðum átökum í veðri frá sunnudegi til þriðjudags. En Theodór Freyr Hervarsson veðurfræðingur fer nánar yfir veðurhorfurnar að loknum íþróttum og við skulum sjá hvað Kristjana Arnarsdóttir býður upp á í þeim í kvöld. Haukar hefja leik í riðlakeppni Evrópubikars kvenna í körfubolta í kvöld. Haukar eru fyrsta íslenska liðið sem kemst í riðlakeppni mótsins. Það er víða barist sæti á HM í Katar á næsta ári. Mexíkó hafði betur gegn El Salvador í gær. Hann var sögulegur sundknattleiksleikurinn sem fór fram í Laugardalslaugin í gær. Það mættust 2 íslensk kvennalið í fyrsta sinn. Og þá ætlum við að renna yfir helstu atriði þessa fréttatíma. 37 ára Dani hefur verið ákærður fyrir að myrða 5 og særa 3 í Kongsbergi í Noregi í gær. Ný ríkisstjórn tók við völdum í dag í skugga voðaverkana. 1300 manns frá 50 löndum sækja hringbor norðurslóða sem hófst í Hörpu í dag. Þetta er fyrsta stóra alþjóðlega samkoman í Evrópu síðan heimsfaraldurinn hófst. Enn hefur ekki verið samið 100 ný tímabundin hjúkrunarrými sem taka átti í notkun í ár til að létta á Landspítalanum. Forstjóri álversins í Straumsvík vill að kynjakvóti í framkvæmdastjórnir fyrirtækja verði lögfestur. Viðurkenningar jafnvægisvogarinnar voru afhentar í dag. Fréttalistin tæmdur í bili, áfram fréttir á rúv.is, útvarpi og sjónvarpi klukkan 10. Takk fyrir samfylgdina og sæla sinni.